K'ulumaq li xChaab'il Esil li Qaawa' Jesukriist jo' xtz'iib'ahom San Jwan. Toja' naq eb' li xtzolom ke'xye re: Anaqwan yookat chi aatinak chi ch'olch'o ru ut maajun jaljookil ru aatin nakaye. Ch'olch'o chiqu anaqwan naq nakanaw chixjunil ut ink'a' na'ajmank ru naq ani taapatz'oq aawe. Jo'kan naq naqapaab' naq rik'in li Yos katchalk chaq. Kichaq'ok li Jesus ut kixye reheb': Ma nekepaab' anaqwan? K'ehomaq reetal, chalk re xhonal, ak xk'ulunk ajwi', naq teecha'cha'i eerib', ak xb'e xb'e li junjunq tixk'am, ut tineekanab' injunes. Ab'an moko injunes ta, xb'aan naq wank wik'in li Yuwa'b'ej. Xinye a'in eere re naq teetaw tuqtuukil usilal wik'in. Sa' li ruuchich'och' teek'ul li rahilal, ab'anan kawaq eech'ool: laa'in xinq'ax ru xwankil li ruuchich'och'. Raatin li Qaawa'. Yeah.